Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, taler pangraos sinamian, pamekasnyané ring para diaksa sané dahat kusumayang titiang. Rasa angayu bagia manah titiang sakadi mangkin, duaning prasida titiang rauh iriki kacunduk ring rahina sané becik puniki. Taler angayu bagia aturang titiang ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, pamekasnyané Ida Betara Betari sané malinggih ring parhyangan iriki. Malarapan antuk asung wara nugrahan Ida, prasida titiang nyihnayang pangubakti ring Sang Angawera, ring pidabdab Idané sané becik puniki. Titiang jagi nyarengin ngaturang satua. Mungguing murdan satua sané jagi aturang titiang, boya wénten tios, kambing takutin macan. Nanging sadéréngnyané, lugrayang titiang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Nah, pamekasné mapisan ring para yowana, para alit-alité sareng sami, sané ondeng mirengang satua. Kéto masih pianak mémé, cerik-ceriké ajak makejang. Dingehang jani, mémé lakar masatua. Ditu di alas rangrang, kacerita ané malu. Ada pakeluargané I Kambing Luh, madan Ni Mé Saba. Ngelah ia pianak aukud, madan Ni Wing Sari. Ri sedek sasih kapat, alasé lunglung gadang. Bet, ulian kekayuané ané mentik luung. Tur tusing kuangan padang ané mentik di alasé ento. Di alasé ento, masih liu ada buron ané idup ditu. Ada I Kedis, I Bojog, I Macan, I Gajah, tur ané lénan. Nah, kacerita lantas jani, Ni Mé Saba lakar luas kema ka tengah alasé ngalih don-donan ané gadang-gadang. Pianakné Ni Wing Sali ajaka masih bareng kema luas ka alasé. Tan kacarita di jalan, saget suba teked ia I Kambing makadadua di tengah alasé. Wih, demen sajan atiné Ni Mé Saba kelawan Ni Wing Sali, sawiréh nepukin don-donan ané nguda-nguda. Kéné di kenehné. Mih, liu sajan ada amah-amahan don-donan ané nguda-nguda. Yan kéné ja unduké sinah betek jani. Sedek iteha ia I Kambing makadadua ngalih amah. Saget makesiab Ni Wing Sali nepukin buron tawah. Laut malaib ka durin méméné sambilanga matakon. Kéné. Mé! Mé! Mémé, mémé, ada buron solék, to, to ya mémé. Ikut lantang, gobané aéng. Jejeh tiang mémé. Ditu masaut lantas méméné. Mémé. Cén, cén. Oh, to. To I Macan adané né. Kéné, kéné jani cening. Entegang sebengé, apang cara anak sakti, anggon nayanin I Macan, ané setata ngaé corah. Duh, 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 énggalang pakak ban tegesé, apang bunguté barak cara misi getih. I Macan ngong nolih Ni Mé Saba kelawan Ni Wing Sali, sawiréh ia tondén taén nepukin kambing. Lantas ngomong kéné munyiné. "Oh. Éh, buron apa saja ibu? Dadi bani nglincak ka gumin awaké. Awaké madan I Macan Gading ané nitahin sakancan sawewengkon alasé dini. Tusing taén ada anak bani tekén awaké." Masaut lantas Ni Mé Saba. "Éh, Ibu Macan. Mirib cai tusing nawang. Uling awak kainé bisa ngesuk api. Di tanduk kainé Ida Betara Siwa ané malinggih. Kai kaliwat sakti tur kai. Kai suba biasa ngamah macan lelima ajepokan. Sing buungan jani iba lakar amah kai. Né, tolih bungut kainé barak misi getih, suud nyarap macan. Kema, di tukadé ditu, kai ngentungang tenggek macan. Tegarang tolih ditu." Sambilanga Ni Mé Saba ngéngkotang tandukné tur makecos. Ditu lantas nyak ia I Macan ka tukadé ané tujuhina tekén Ni Mé Saba. Disubané teked di tukadé, jeg makesiab ia I Macan nolih lawadné padidi, kadéna seken ada tenggek macan di tukadé ento. Jeg prajani semingguh ban ia I Macan. Ngejer ban takutné. Wih, seken ia suud nyarap macan. Yén awaké nu nongos dini, sinah suba lakar sarap tekén buron dodonan. Kéngkénang jani? Kéto dikeneh ia I Macan. Ditu lantas I Macan jeg sahasa melaib pati kurug ban jejehné. Laut kacunduk tekén ia I Bojog. I Bojog matakon kéné. "Wéh, Beli Macan, nguda Beli melaib runtag ngejer buka kéto?" Masaut lantas ia I Macan. "Oh, Bojog. Awaké busan kacunduk ajak buron tawah. Tandukné lanying, kupingné lantang, ikutné bontok. Ia ngorahang ibané buron sakti tanpa tanding. Suba biasa kena mamah macan lelima ajepokan. Cang nagih sarap tekén buron sakti dodonan. Duh, deh makrana cang melaib ngejer, apang nemu rahayu." Ningeh munyiné I Macan buka kéto, jeg prajani kedék macluwék jeg I Bojog. "Wéh, macan lengeh ci. Tuh, tuh I Kambing adané, sing ia buron sakti tur aéng. I Kambing totonan sujatiné ia anak belog. Icang I Bidog anak masuk mitra ngajak ia. Sakéwala cang jani mamusuh ngajak ia. Sawiréh cang taén uluk-uluk ajak ia. Nah, kéné jani, jalan bareng-bareng, alih I Macan, I Kambing kema." Kéto munyin ia I Bojog. I Macan buin lantas masaut, "Wah, mamunyi ia I Bojog. Da, da cai sangsaya ngajak icang. Icang tusing lakar nguluk-nguluk cai. Kéné jani nah, jalan kantetang ikuhé, tegul di bangkiangé. Icang tusing lakar ngalin cai. Cang sing jejeh ngajak ia I Kambing. Munyin I Bojogé, guguna lantas tekén I Macan. Ditu lantas pada ngilitang ikuh, pada negul bangkiang. Kacarita lantas jani, I Macan kelawan I Bojog suba teked di arepan ia Ni Misaba. Béh, Ni Misaba masebeng égar tur mamunyi. Béh! Éh, cai Bojog! Dong mara cai teka mai. Dugas cai kalah matoh-tohan ané malu. Inget cai. Kadén cai majanji nyerahang macan patpat. Dong né mara aukud aba cai mai. Nah, kangguang masih sedeng melah kai ngidamang bé macan. Mai, mai, énggalang aba mai. Lakar sarap kai jani, tur getih lakar cérék anggon ngilangang bedak. Uling makelo suba kai tusing ngamah macan. Ningeh munyin ia I Kambing buka kéto, jeg prajani ngejer ia I Macan. Béh, déwéké dong uluk-uluké, anggon mayah utang tekén I Bojog. Kéto dikeneh ia I Macan. Ditu lantas I Macan jeg sahasa mlaib pati buruk ban jejehné. I Bojog paida masih bareng tekén ia I Macan. Ban kliwat jejehné ia I Macan. Lantas makadadua ulung di abingé dalem. Tenasné tepén batu. Tenasné melah. Batisné elung. Pamuputné mati lantas ia I Macan tekén I Bojog. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami, mungguing indik daging utawi suksman critané puniki. Sampun majanten ibun I Macan nénten rungu ring wewidangan alasé, pamekasné ring tukadé. Lawakné padidi kadéna timpalné. Amat belog iané. Nika sampun makanten ipun I Macan nénten naenin rungu ring kawéntenan tukadé irika. Inggih, ngiring mangkin sareng sami nglestariang embahan toyané, danu, embahan, lan tukadé. Sakadi sané kabaos, Danu Kerti. Inggih. Mawali malih uningayang titiang ring parindikanipun I Macan. Amunapi ja wanéné utawi kerengné? Yéning belog, sinah jagi nemu sengkala. Apan ikang sakti, yan loba amegnia, tan lana juga ia. Amunapi ja saktiné, yén sampun madasar ban momo angkara, napi malih belog. Sinah nénten langgeng punika. Inggih, pamekasné mangkin ring para yowana, alit-alité sareng sami. Sampunang mayos mlajahin déwék. Mangda belogé nénten bakat gandong, buka ipun I Macan ané takut tekén kambing. Sampunang bes élah utawi ampah mata raga. Sawiréh di jagaté akéh wénten pangindrajala. Sadéréngé malaksana, pineh-pinehin dumun. Mangdané nénten bakat uluk-uluka tekén anak lén. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Asapunika prasida katur. Badung Mangupura, kirang langkung titiang nunas agung pangampura. Sané mangkin puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih punika saking pamilet nomor angga 9, sané mangkin lanturang titiang majeng pamilet.